Oya. Umva mubwire Mushi. Aha ni he? Shago kugira. Aha ni hehe? Aha ni. Aha ngaha ni hano ku buriri. Burya wansengereye inzoga ugira ngo njamane nawe. Genda umunyinyira ubuhenye. Asoni. Ibyo wigize ngo uramukati. Imana ifashe ite yinjira. Urako nanjye ndi umugome. Ariko ntacyo. Ese nzibazamurera ibiki. Ngiye kuvanga. Ako ziraryoye zivanze. Wowe ubundi wamenye ko maze kudoza imeze nk'amazi. Oya, no uratumva ko ari show ya dance. Uratumva ko ari show. No, inywa wumve ko ahantu bihuriye na n'izo. Ndayemeje. Wowe ujye umwonyesha nibwo. Ariko tuzi natwe tugiye. Mba bro wanjye. Mbachi, umenya ko data ari umugabo. Nutagenda mu kirenge cya papa. Nutagenda mu kirenge cya papa. Urambona? Umaze. Nube kadaje ntuzangaruke mu maso. Kubera wari ufite sereri. Shashire ndumva ntameze ukuntu. Umva ariko urumva ko ari igihindutse nta kibazo. Shire umusongo urahishe. Ese bora hari ibintu byabaye. Umusonga. Shire wampaye wondesha. Oya, nta kibazo ndaje nawe. Urumva? Naje ngo ariko ibintu bimeze neza nta kibazo. Ndakunda. Ubu ugiye wanyiyumvamo. Ndakumva mushara umusore mwiza nkawe. Kwisi niwe mbonye wenyine gusa. Ndagukunda. Byose tube twicariye gato turebe. Narebe byotse neza. Tube twicariye ntabwo. Ariko se urumva ukimeze neza se? Ndumva meze neza. Nose murabona ko nyine za nzoga twazimwe nyine ariko urumva nta kibazo umeze umutwe. Oya. Umva mubwire Mushi. Aha ni he? Shago kugira. Aha ni hehe? Aha ni. Aha ngaha ni hano ku buriri. Burya wansengereye inzoga ugira ngo njamane nawe. Ariko se wigira gutyo. Ariko mana yanjye kanakumira. Oya. Wigira gutyo ariko bebe. Oya. Nasoni. Umva mubwire n'undi munsi ntuzamenyere. Oya. Baho. Bamunza. Nusije no guca ku musego. Ziracyakuremo. Azanyemera we. Oya. Ariko mana. Oya azakwemera. Nzabe oya nimba imubwira azakwemera humwe. Nimba imubwira ko twajya azakwemera. Nta kundi nyine ubwo ngo ntuzanyemera uzanshaka sha ibyo ngukorenge ndabizi. Ibyo ngukorenge ndabizi genda n'ubundi uzanshaka. Kuzanshakara ibyo nagukoreye ndabizi. Iyo nda nawe uzayirera. Urumva neza?